Upo naton sa piyak linya si Ma'am Jane Panes. Ma'am, good afternoon sa Action John Dri sa Action Radyo Bacolod. Good afternoon, sir. Yes, Ma'am Jane, nagtawag kami sa imo. Kaya gusto naman balaan, anong story sa likod sa ning imong post? Can you please tell us, ano natabo sa imong amay? Ang amay mo si Sir Nelson Tamayo, di ba? Sir. Pila na edad ni Sir Nelson? 53. Okay. Napatay si Sir Nelson. Sorry to say that, to ask this one. Okay, sir. Thank you. Oo. Pero anyway, ano natabo, mamaw? Based sa witness, sir, nang nakapiyong siya kuno kag siya nakabunggo. Mm. Pero sa iya nga sidecar, nang wala gid sir guba. Bali ang sidecar lang gid ay ang tawag na backlight. Oo. Daw na takilid lang siya nga dugin sipa kagin hampak iya ulo. Kay sa ulo lang gid iya nga plastro, sir. You mean si Papa mo Nelson Tamayo sang July 27? 27. Sang gabi natabo or aga? 12 a.m. Tungang gabi. Sang 12 a.m. ang gabiyahe sa tricycle. Yes, sir. Oo. Regular na siya nga nagabiyahe sa Burgos, ma'am? Sir. Pero taga diin gid kamo ya. Sigat ko. Paano koy? Paano ko ya? Pero dra sa nagabiyahe sa Villamonte. Hindi, sir. Sa, Cirrus Terminal. Motorsiklo. Tricycle sa South. Okay. Sir. And then, nga ako nung nakalambot to sa Burgos, ma'am, may gindulong sa or what? Nang base sa nakakita sa iya, may gindulong siya kuno. Duwa ka pasahero. Lalaki or babayi? Lalaki kuno. Okay, duwa ka mga lalaki ng dulong ito sa may Burgos. After to, sir. ma'am, ano na kuno ang nasunod nga natabo? Nang na sapuan na lang siya. Nga? Nawala na, sir. Nabala na lang namon ara sa hospital. Wala kuno gintawagan. Wala ambulance, sir. Kay siya to dulong. Sino nagdulong Tricycle lang nagdulong, sir. Tricycle lang nagdulong. Oo. Wala may nakakita kung anong ginang natabo? Ano siya, nakabunggo siya? Or anong natabo sa iya? Ang mga nakatambay, sir, hambal nila kuno ng diretso-diretso ang laga ni Papa. Amo lang gid na. Ti ang sa salakyan, din sa dampi dito na sa Puan, sa Drigid sa corner sa Burgos Public Cemetery, tunga dalan or ano man? Amo na, sir, ang why na mo nabalaan. Oo. Kay kalimpyo, bigyo, sir, wala gid kami idea. So bisan ang iyang tricycle nga ginamaneho do, wala man mga gas-gas, wala man mga guba. Sir. Wala gid. So do si Papa mo lang gid abi. Oo, sir. Kay kung nadagdag mangid siya or nagtabog siya, dapat sa lawas may mga gas-gas. Ulo lang gid, sir. Bagol. Anong pilas sa ulo ya, ma'am? Bagol gid sir sa gid sa likod gid. Dogin ano abik inyo paglantaw? Ano ginlampusan? Dogin lampusan, oo. May mga lagob. Dalom, sir. Do ka Ano na pilas gid ya? Oo, naman na, sir. Dalom gid ya nga pilas. Pero ining so inyo nga pagpati, why siya na aksidente? Do mo sina? Oo, sir, wala. Ang police, ma'am, naka-coordinate na kamo with the PNP? Ara na, sir. Tapos ang hambal lang nila kung sino ang duty, amula na ang pamakuton. Di pagka buwas nagkadto kami to, amo magyapon ni Lambal, sir. Nga ano kuno? Lanay sila bala nga wala kuno gyapon ang on duty sa natabo nga muna. Sa natabo ang kaso nga ini? Oo, sir. Pero ginkadto ang giban ka PNP dito sa area? Wala kami idea, sir. So meaning, asa subong daw blanco pag ikamo kung ano gid ang natabo nga senaryo sinadra. Oo, sir. Wala man nagbalik sa inyo, nag-update sa inyong PNP abe? Wala gid, sir, naghatag lang sila blatter, amo lang gid na. Ano kuno nakabutang sa blatter, ma'am? Nang si Papa nakabunggo sang ga-parking nga tricycle. Nagaparking nga tricycle nakabunggo. Pero pilasya diri sa likod sang ulo ya? Yes, sir. Oo. Paano nga naglambot da sa pilas ang likod sang ulo ya, ma'am? Amo na gani, sir, damo-damo kami hunahuna. Kay hindi mapaktan gid. May ara man nakatag sa inyo, abis may kopya, abis ang CCTV, may ginpangita man sila or wala? Wala gid, sir. Okay. So, ang inyo gali concern is do blanco kamo kung ano gini natabo? Oo. Okay. Ano saan? O lang kamo nakabalo nga mo nang natabo kay Papa ni ma'am? Nang July 27, bali 4 a.m. 4 a.m. Oo, ang utod ko na ang gintawgan. Wala man may nadula kay Papa mo or mga gamit, abe? Ara man niya gamit, sir? Ara man niya cellphone, all, ara man tanan. Ara gid.
Mangkot lang ko ay, si papa mo, ano ang iyagid nga trabaho before? Security guard. Sa Adres Bacolod man. Bacolod, sir. Dugay na siya nga naguntat sa pagsekyo. Dugay na. Wala man sa iba nga na istorya abisinyo nga kontraya. Ulo man, sir. Oo. Kay based sa mga nakakilala siya, buot gid siya, sir. Okay. Tanong inyo nga, anong luyag ninyo mamihingyoon sa PNP? Anong ginaluyag ninyo ipalambot abi sa ibang nga mga nakakita, dra? Nakuha ang tuod anong plastada ni Papa kay damo may gambal nga nagtabog ko no. Mayara man nga nagdunglay lang siya sa motor. Di kami nga pamilya wala kabalo kung ano gid ang tuod. So ang inyong ayo sa kapulisan nga tani daw padalman man ining kaso para matagan man kamo kasanagan. Oo, sir. Kay do hapaw lang gid no? Okay. Sa mga nakakita man ba may appeal ka dara sa ila? Mabuligan man kami tani nila sa mga nakakita. Oo. Nga maghambal man bala kung sang tuod man. Sige, try namon kay check namon dito sa PNP Liwat base may mga update. Kay actually do ang isa dali na ano na kami, tandog na kami kay naka sa imo post na butang nga daw wala gid na balita, no? To admit that particular case daw tuod gid man, no? Without your post wala namon ibaluan nga mo sige nga kaso diri. So at least hopefully malambot ni namon kag maklaruhan ini diri, no? May mga pila ka bilog kabataan sining ni Sir Nelson, kamo pila ka mo maglutod? 5, sir. May ang kamanguran 5 years old. Ara ka mo datanan sa Ega Star. Oo, sir. Ang isa na lang ara sa Manila. 4 ka mo dara gali, no? Sige. Condolences gid ma'am sa imo dara ano sa inyong pamilya, but we'll try to check on this one para at least dumatagan man kasanagan yung nga kaso. Thank you, big katama, sir. Thank you so much, no, Ma'am Jane Panes, ang aton interviewee subong hapon.